Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Te aziya uggwá video tulilam, essa táki YouTube e mari diye ibáre yó. Te acá gorí, e obosta to thík nái. Añára video banai tulile mottor betal ói zagói. Te ere foila cúrur mazé añí aziya hoiyum de, duniyar mazé top high level or commando ókkol ziín asé, híinor hotá. Commando hoilé space e zaiyóre, plane or uore soriyóre zaiyóre, entu jumping laga de hodún commando asé. Itara mane training dite dite high level or ói zailói, uore tokka zailói, itara héndilla top high level or ódde. Te ehón meçir mazé ziín guerrilla fight gore, híinor hodún commando asé. Ziínor exercise, ziínor mane dress, ar ziínor fight or design, híinore dahá. Te sisi híinore añí ere onorare daháiyum. Ar kengori ore expert ókkole kengori lorai gore, gom gom high top level or army asé de itara, kengori ore itara mane cíkarore, cíkarire cíkar gore. Mane zibare cíkar dóijje, ibare kengori ore hótom gore. Yián dahá. Híinore añí ere era hottú daháiyum, onora sai fariba. Te ar duniyar mazé ehóno soler de lorai ibár mazé guerrilla lorai ziba asé iba beci doro, beci mozbut. Ar drone loi lorai gorer, endilla missile loi lorai gorer, biman loi lorai gorer, zattú zeddur quality asé heddur loi gorer do. Te er bútore beci mozbut fight óilde honnán gori, ziba amne samne óiyore lorai gore iba mozbut fight. Yar baade here guerrilla ziín fight gore, luki táki hono ekkánar mazé ambush loiyore boiyore, zendilla sniper ókkole, commando ókkole luki tákiyore hámela gore. Híinore guerrilla war mazé, guerrilla lorair mazé. Te héndilla agagura soler. Te ehón ziba Iranor mazé ehón mamela soler. Híinor mazé ziín guerrilla fight asé, ziín guerrilla lorai asé, híinore hoddúr foijjonto hítara ki goribo, estemal goribo, yián hoite saile, hítara bórpur estemal goribo, kiyólla yián hítarar zobin, hítarar mura, hítarar zaga. Ére zodi Amerikar force goille en hoile mottor, ére automatically dóra hái zaibo, hítara hári no faribo, hoile cúru. Te Amerikar force ottu zeddur technology táibo tok, zeddur top high level or commando ók, ére bútore goille en hoile mottor dóra hái zaibo. Yar age onora sóke deikko, Afganistanor mazé dóra háiye, beci mari háiye, beci fiça háiye. Te hétolla automatically ehóno zodi ítara zodi ore Iranor mazé goille en hoile, Iranor mazé, Iranor zobinor mazé théng diye en hoile mottor tarattún ki gora foribo? Zobine operation goille mottor amne samne hono foribo, Iranor fouji ókkol foribo, Iranor IRGC foribo, am military force asé ítara foribo, am police fiyada asé ín foribo, beggúnottu átiyar asé, beggúne fight goribo. Ar ére especially Iranor maiyafuain de hondilla gori ore strongly átiyar banadde, drone banadde, yar baade gom gom missile estemal goredde, ar gom gom endilla átiyar loiyore tara rally nelaiyore rally goredde, mane beradde. Endilla video ókkol uiththé de asé, híino sai fariba. Te tolla fighting or mazé asan no, zeddur buzer eddur. Ar yiántu gota aziya, gota hailla hazinna loi tiyore ekkán beci viral óiye de hóbor, ziyanore onora deikko, Iranor ekkán telor jahaz Cinattú zadde, ziyan háli jahaz, yiánor mazé oinno sóru samana táile táibo, no táile no táibo. Yiánore mariyore fúçai di félaiye, yar baade yiánore kobzat loiye, yiáno dahá giye. Te yar baade adá gonta anik baade yián zettu mazé hítarar crew member ziín asé, híinore zettu mazé dóri félaiye de yián fúinne, baade Iranottún drone hámla goijje, missile hámla goijje. Yar baade ítara fálai daiyore dure foijjonto giye, yar baade Iranor IRGC hoódde, yiánore abar ítara kobzar mazé loiye, mane surai loi félaiye. Eddur hoiye. Cáyed óite fare ítara crew member asé de híinore dóri félaiye de. Te hoggwá member endilla dóijje de endilla dahá zar. Ar ziínor tinna sairgwá member asé. Te cáyed óite fare video ibá, ende bout social media mazé ibá ankor. Confirm aijjó hoi no fari ibá no honnán. Te yiáno dahá giye. Te tolla lorai ibá aró lamba solibo. Te Donald Trump e boka de, boke de, dine dile dile bokira. Iranore fura dóngco gori dibo ankor. Te ziba Donald Trump or uggwá ziba team asé, ibá Islamabad or mazé land goijje hoór media ókkole. Te bái Pakistanor media ttún hoóde. Yar baade sóuwan takriban gota hailla raitta sairgán biman land goijje. Aziya dinor mazé yó diyan biman land goijje ankor, beggúne sóuwan biman. Mane here laimme. Te hítara aijjó honnán honnán aiccé yián hoi no fari. Te Iranor torfóttun ere zaiyore lorai bon goríbolla ziba meeting óibo, ejlas óibo, ziba boitók óibo, íbar mazé Iranor torfóttun no saibo hoiye. Kiyólla hoile, yar age zedún ítara hotábattá hoiye Amerika loiyore, hín Amerikaye bilkul no mane, no mane de hétolla yiánore ítara reject gorí diye, cancel gorí diye hoiye. Zodi ore aidda hailla fán zodi ore no saren hoile, óite fare rati aziya hámla óibo, doro sokto maramari óibo. Ar ítara yó hámla goríbolla illa specially intezar ói táke, Iranor fouji ókkole giya. Te takriban Middle East or mazé takriban 60, 70,000 fous ain ankor. Israel ottu fous asé aró, ín loi hísab goille lak, der lak no ne. Te yala hín loiyóre hámla goríbo hoité sar. Tokriban 100, 200, 250 biman loiyóre hámla goríbo eddur hoité sar. Zodi goré de tákile beci nuksan óibo Iranottún. Ódode Irane yó zeddur kucíc goríyore mari fare, eddur maribo. Duní dhaittún nuksan óibo, zeddur buzá zar. Ar lorai ibár mazé hone zitibo hondilla hoité sar de tákile, ódode 100 100 Irane zitibo. Ar Irane zibá uranium asé, ibá honodin Amerikar átot no dibo. Hono decór countryr átot no dibo. Buzí faijjó né? Toi sisi inore saiyóre añára zodi báfi de tákile, asan no fight ibá. Buzí faijjó né? Te ar añárar koumor báiyaindor hotá hoilé afsus lage, añárar koume fight goré de hére, lorai goré de hére, moidanor mazé, oinno koumor commando ókkole ki goré só, moidanor mazé ki ham goré só, yar bade añárar koumor commando ziín asé hoór, ziín añárar koumor freedom fighter buli hoór, itara ki goré só? Itara noóile sellung kélaibo, noóile volleyball kélaibo, noóile guitta dudu kélaibo. E tomacá iín, te iín hére goré de ham no. Iín goijjíl de uggúa thaim asé, goijjé de ekkán zaga asé. Hére goré de, decór mazé goré de, nizor górot goré de. Te acá gorí onora buzí faribá. Ar lorai ibá hótom óibo né, zindigite hótom no óibo. Te Irane honodin Amerikare eni dibo, Amerikaye honodin Iranore eni dibo. Zetodin fán Iranor bútore Amerikar gulam sorkar zetodin no aiyé, ótodin fán zalat táibo Iranore. Ar Irane yó ótodin fán surrender no óibo. Zetodin fán Amerika hótom no, ótodin fán. Kiyólla hoilé lorai ibá héndilla ói zargói de. Iranor top levelor dhoóñr dhoóñr ziín accíl mari félaiye, cóñço levelot aiccé mottor cóñço levelor gún aró hora, aró dangerous. IRGC r manúic ókkol ziín ehón iyó nai, iyó ókkol asé. Hoddúr dangerous ela báfi só. Itarar buzá, itarar sóoc, itarar fikir, itarar hotá. Iínor mazé kodome kodome Amerikattú bodola lofánor. Te Donald Trump fole zargói hín saiyóre. Buzí faijjó né? Te tolla asan no, zeddúr añára buzír, lorai ibáre. Ar Iranor gom gom manúic ókkol, gom gom buddíwala manúic ókkol ziín asé, híine hoitó sádde, honodin Irane, honodin Amerikar muúntu surrender no óibo. Ar Iranor manúice honó zagar mazé luki táikke de héndilla nái, dhoóñr dhoóñr leader ókkol ziín mara zar iín surungor bútore luki táikke de héndilla nái. Ítara de openly neeliyóre berar rasta mazé. Onora yián to hoddin ódde deikkó Iranor president zibá asé, ibá loi, ar speaker loi, foreign minister loi, ítara beggúne bicycle loiyóre, cycle loi solaiyóre moidanot, illa Tehranor mazé beradde. Toi yiánottú buzá zadde, iín ekkán ekkán mani message dedde Amerikare, silent message buli hoó yiánore, ítara hín saiyóre Amerika fole zar, ítarar iín obosta iín dekíyore. Toi aijja uggúa Tehranor mazé uggúa hámla óiye, zibá jaház banade, boat banade, héndilla boator soro samana banade ekkán factory mazé. Dhoóñr uggúa dhámaka óiye, zibár mazé beci óile beci luksan óiye. Iín ódode mani Mossade gorár endilla hoitó sar. Ar Mossador ezono beci dóra hár, thaim ibár mazé beci bála operation solar. Ze endilla zibá Elon Muskor uggúa zibá satellite asé, ibáre ki hoó de? Giya hoó de iriba. Elon Muske uggúa satellite diya, nam mone fore. Te híba dibolla héndilla kucíc gorédde, manúic ókkole iín golabolla kucíc gorédde. Iranor bútoror Iranor manúic, ítara héndilla hodún manúic dóijje de asé aijja héndillar bútore. Te ítara Irane yó bála operation solar, ítarare dóribolla. Ar dóri faredde inore aksoriyotoré fáñci di félai, noóile mari félai, noóile añza feler. Te héla hodún hodún manúic ókkol dóra hár Iranor manúic. Sorkar loi bogawot gorér, sorkar loi goddari gorér, héndilla manúic ókkol. Toi de Iranor bútore asé héndilla goddari goré de, bogawot goré de, jasusi goré de. Táile ki gorí faribó? Hálot soler, duniyar hálot zendilla, ítara yó héndilla ariya thiañ lalsi goré, thiañlla fuicálla besa kina ó. Tar ibár mazé, lorai ibár mazé hótom óibo de hon tará en hoilé, onora saiyó. Saudi Arobor mazé ziín niki hodún baccágiri gorér, ehón ziín baccá kolar, sultan kolar, amire muhtorom en hoór. Hé ziíne agi funno duwe, Yahudi maiyafuaindor fúañti zena goré, híinore amire muhtorom en hoó. Ere. Te híin zenakur ókkol, ziín Saudi Arobot zenakur, baade Abu Dhabir, UAE r, Qataror, Kuwaitor, ziín zenakur ókkol asé, zenakur ennine aga fisé aiyédde mustakbelor mazé, mor kiyalor mazé hótom ói zaibo. Kiyólla hoilé Irane ítarare hótom goríbolla uggúa plan banar, plan boner, endilla hoitó sar. Te ibá zodi hótom ói zargói de ói tákile Saudi Arobor kuñir ókkol, añí buzí de Middle East or mazé, Arab country r mazé cánti ai zaibo. Kiyólla ere bútore ziín fiyas mosolla buni óra asé, iín Pakistanot asé, hoidde Arab country iínot asé. Te zendilla Syria r mazé mujahidin group asé, ehón sorkaror hélaf fight gorér, Amerikar base or mazé marer, Amerikar base ekkán háli gorí diye, hoito fúnne onora sai fariba. Te héndilla same to same giyar mazé asé, Iran, Irakor mazé. Te héndilla zodi ere UAE mazé zodi héndilla zodi ere Iranor proxy group zodi uçé ren gorí, automatically sorkar iín aste aste dhaibi, iín hótom ói zaibi, baccagiri hótom ói zaibi. Kiyólla iín hoilé baccagiri iín banai diye de hone, iín hoilé Amerika banai diye de bacca iín. Iín hono nobir zobanar lóti aiccé de bacca no. Iín óilde munafek bacca ókkol, buijjó né? Te etolla iínor wakahat nai, iínor hono hakikot nai Islam buli hoiyóre. Ar iín Islam buli hoile iínor Islamor behurmoti goijjé fán. Mani beizzoti goijjé fán. Kiyólla hoile Islam hoó de ibá uggwá pakiza uggwá dórmo. Añárar Islam zibá asé ibá duniya iyanor mazé. Duniyar mazé zedún dórmo asé, hín beggúnottún aró uggwá behterin uggwá dórmo. Tar dórmo ibár mazé nai de ekkán point, Yuhudi Nasarar gulami gorón. Hínor gulami goijjó de tákile tuñí Islamor bútore nai. Endilla wa. Te Arab country mazé ziín asé, iín óilde Yuhudi Nasarar gulam ókkol, iín hono Islam no. Iín hono Islamor hakikot hono no buzé, Islamor hono kessú no zane. Tar iíne faille dóngco goríbo de asé de, luksán goríbo de asé de Islamore, Islamore faida dibo de héndilla dehá no zar. Zeddur buzí. Te etolla IRGC r plan zibá asé, ibár mazé itara main target. Ehónor time or mazé. Te asán no, zeddur añára buzír héddur loiyóre. Kiyólla hoile ei koum ibár bútore beci hotornak virus asé hoó de. Zibá Arab country r mazé Arobi koum zibá asé ibár bútore. Ín Allar nobi edde hoó giyé. Te óito fare zibá uggwá dhoóñr uggwá ehónor time or mazé lorai entezar gorí táikke. Ibá zodi ór hoile Iranor bútore zodi ground operation solar hoile bilkul ítara de golibo de ín de hótom ói zaibo. Yar baade ela neli ai loraiyóre duñraiyóre añára biccór mazé UAE re duñraibo, Qatar, Kuwait, Bahrain, iín cúruttu lóti duñraibo de. Iínore duñrai, iínor bacca ókkol asé de, iínore hoçé loi zagói hoi no farum. Zodi Iranor manúic zodi basi asé hoile. Kiyólla hoile sairó dhákottu berai dóribo, etún mazé itarare ground operation solar hoile fight solibo de, here zare zai mari fare de. Tar ibá mazé lorai ibá mazé Pakistan ó camil óibo hoó de, yián dehá zar. Pakistanor fouji ehón already ila training der, fight cíkar, hoçé Arab country r mazé, Saudi Arab, UAE, Qatar, inor mazé. Te ibá lorai ibá zettót cúru óibo, óito fare Pakistanor fouj mara zaibo, Pakistanor fouj dóra háibo de asé. Ín beggúne 20-30 dece miliyóre hámla goríbolla saddo Iranor mazé. Te héndilla zodi dóra háre de tákile beci kúci laibo añárattú. Mora zaile kúci laibo, ín Pakistanor fouj, Saudi Arabor fouj. Yián to jail lagbo video sailam de. Yemenor maincé héndilla mare de Saudi Arabor foujore, kumir mare fán mare, cúor mare fán mare, mari mari ore félai diyé de. Háit gorí. Te tolla acá gorí onora buzí faribá, video bare beci lamba gorí banaito no sai. Ar añárar koumor sai, añára afsus gorí. Kiyólla hoile añárar koumor ziín halot soler, iín beci duri. Lorai iínore mozbut goitté mone hoile ki gora fore? Ek lombor mazé thiañr power lage. Dui lombor mazé maincór power lage. Toi baade zaiyóre uggwá átiyar dóijje de group mozbut óde. Te ehón to añárar koume de thiañ tuli tuli itarare der. Itara loi loiyóre hár, gorer ki yián to hoi no fari. Totally hodún maincór beton der yián ó hoi no fari. Yián hoile, iín zodi añára hoidde tákile, takriban noile 5000 maincór beton der. 5000 maincór hoó thiañ diya foribo, ek mace mace. Mace mace ze thiañ gún uçer, kintu 10% de hossa no itarattú. Tar 90% loiyóre átiyar sóru samana kine faitto na. Itarattú lain in nai, akol buddí in nai. Átiyar kine de, sóru samana kine de, iín hono kessú uggwá plan nai. Eilla gom gom drone ókkol bese, iín kina foribo. Bout dóilla ham ókkol tarattú gora foribo, mogor itara iín goijjé de endilla hono surot dehá no zar. Bormar kule táke buli hoó, hale táke de Bangladecor kule. Tamacá iín soler de. Iín zodi añára hoi de tákile, itarattú no cánti lage. Te tolla zeddur fare eddur toiyari goró goi bái, enor misá, misá hotá hoiyóre, misá maincóre kúci goríbolla misá video banaiyóre, foto tuliyóre, iín hono faida nai. Mozbut bana foribo nizor nizor tonzimore, nizor nizor gurupore, yar baade tuáñra óito faro kamiyab óiba. Ar zodi tuáñra zodi endilla mozbut óibolla no sóo hoile tuáñrare añára ento 100 bar, 1000 bar hoile farim de, tuáñra honodin mozbut no óiba. Manúic uggwá táikke de, manúic uggwáre gasot dul gorí ore, ibáre añára duñre hoile te duñribo né, no duñribo, tuáñra ete ete gorí. Te añára ento zeto theliyum theliyum, tuáñra hono no duñriba. Tuáñrar halot to buzá de. Te tolla acá gorí buzí fariba, video ere eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.